Koko tari fia ai toko taha ko toa pe hua whai kuna hatau eiko si sukalaisi. Pea amanaki pe o whainga maari e mea ko toa pe mei api. Pea koe lotu e pe moe whatawange pe mehe polo kalama koe ni mehe nuka lofa church polo kalama whakalau maari e. Amanaki le lei pe me wholofola e otua. Ke a watu e keresi pe moe whai whakamo ui ai otua ki e toko taha ko toa pe. E ka inga o e siva ho amanaki. Pea ua teke tua tamaki he ahoni. Koe o tua koe tau lotu ki ai, oku kei whai mana o tua koe ia. Oku kei mafi o tua koe ia. Pea koe lotu ia, pea mautui tai toi vei ua. Ka pau teke kumi ke sihova. Ka pau teke falala ke te ia. E whai mea whakaofo ai o tua kia te koe. Pea i he whiawhini na tau toki si tu ato foki pea mei he sāpate o iloa na e koe sāpate whakamaa ai ngai whanau. Pea tau whakawhitai mo whakamalo ai ki o tua. Kau tau hoko atu tau tolu he whiawhini me wholofola e o tua. Te ulau ia pe mei he tohi ko ia a Exoto si. Te ulau pe mei vahe ko ia hono ulaki mo e vahe hono waha ngai vesi me iai ke tokoni ke te tau tolu pe mei wholofola e o tua. Ka ke tau hanga mua ki he eiki i he lotu. E o tua mafi. Koe mauta mai whakahewani ai awhiona. O kuke kei pure au niu he mea kotoa pe e sihova. Tā puaki mai ho kakai me ho wholofola e aho koeni. Iai sia ni hio tuang nau whainga tā ia. Nau mamahi. Nau whauatu e ngai pore mo uini. Ko koe ai tāri e o tua. Peak mau aluatu ke te koe i he tui mo e amanaki lelei. Tā pekina ho kakai pe me ho wholofola. Ke langi ia ho huawhai e si sukalais ko mau whakamo ui. E meni. Tau hokat mua ke wholofola e tua. Vahe ko ia hono ulua ki te ulau peha ngai vesi me iai ke tokoni ke te tau tolu. Vesko he no tahani maa pena e whekau e tui o ispite ki he kau maa uri o e kakai he pelu. Ko hingoa o i toko taha ko si fila, pe mo hingoa o i toko taha ko piua. One pehe. Mo ka whai e ngā ue ai maa uri ki he kau whiwhine he pelu, o mamata ki he e nau wha ere. Ka pau koe tamata ngata, te mo tamate i ia. Pea ka pau koe taahine, pea e mo ui ia. Te uhiki me iai ki he vesi ko ia hono tua taha. Pea koe mea i he mana wahe ai kau maa uri ki he otua, ko ia na anau whakatupu ai ko ia na ane whakatupu ai hono whare. Pea nai whekau e whelo ki hono kakai kotoa pe o pehe. Koe whanau tangata kotoa pe nai o whaerei, te mouri ia ki he vaitawhe. Pea koe whanau whiwhine kotoa pe e mo ui, e whakamo ui a ki nau tolu. Wahe ko ia hono ua, te ulau peha ki vesi mā ki tau tolu, vesko ia hono no, pea i ene to'o hono tāpu ni pea mamata ia ki he tamasi i, pea wakai nai tangi e tamasi i. Pea ofa rewa ia ki te ia one pehe koe tamasi i eni ai kau he pelu. Whatawange tāpe kina ki tau tolu he otua me hene wholofola te o ngata me iai. Ko whamu ke utala noa i he whiawhini, i he mahu inga ko eni mi he wholofola ai otua na tau lau he whiawhini. Ki he mahu inga ai mea ko ia o kuke wakai ki ai, peko mea ko ia o kuke mau. Mahu inga ai mea ko ia o ke wakai ki ai, peko mea ko ia o kuke mau. E ka inga, koe tā puaki lahi au pito e wholofola ai o tuaka te tau tolu. Koe tala noa koe ni lawe ia whelave i pia moe kuonga, pia moe fo i taimi. I historia o e kakai isileri ai o kui koe kakai whiri ai o tua. Koe taimi whakamamahi, koe taimi whainga taa eni. He koe uina e whai tūtu unia whelo ia. Ko whelo, ko ia ai konistu tone, ko ia ai pure, ko ia whai tūtu uni iau whangatuku o e pure anga i aho koe ni pia moe taimi koe ni. Pea nei iai e whanaua isilerina nau pōpula, ngā hau e pōpula i spite kia whelo. Pea koe nofo koe kakai isileri ai, koe tā puake ne whekau e wholofola koe ni. Mana tui koe kakai isileri, koe kakai whiri ki nau tolu ai otua, ka nā nau ngā e pōpula. Ka koe makehe eni o kakai isileri i he nau ngā e pōpula i spite. Nā nau ngā e pōpula, ka nā e whakamonu ia ki nau tolu e otua. Ka inga. O ki ai e taimi tau whaafaiga tā i e tau whau atu he ngahi pore ke he kehe mo uini. Kei loi ka pau ku ke taria si su ki loto ki ho mo ui. Ai o kui koe koe whanau i whoou. Kei loi ka pau o ku ke whalala ka kato pia ke kumi ki a si hova. Koe hae whaahinga malu o ku tau i ai, e ke iai pe whakamonu ia mo e tā puaki ai o tuaki te koe. Koe taimi pe te ke sio tangata ai.
Taimi pe te ke wakaia ke tunga kuke iai, e mapelu ho loto, pe te ke loto sii, pe te ke whaingata ia. Ka ko whaam ke watu e ngongo le lei koe ne wholofola e o tua. Ko Sihova o ngahi kautau, o kuke i pure au niu, o kuke i whai mea lahi o tua ko ia. He koe nu tala mai he wholofola, na e monu ia e kakai ia i ispite. Pea whakatokanga i e whelo, pea manawahe a whelo. Koe uhi, neango e nau toko sii mo e kamata na nau iai, ka oku topu whakautu ho nau toko lahi, i he nau pōpula koe ia ispite. Pea kua e amai e mahalohi a o tua ia te nau tolu. Ka inga koe tā puaki koe ia whekau e whiawhi koe ni. Koe tā puaki o ku peheni. Koe tā puaki mo e whakamonuia o tua, o ku kei ia te tau tolu pe ia, ai o ku whalala kakato kia Sihova. Ai o ku tau kei kumi pia kei tuiaki kia te ia. O ku kai ke hanga e lao, kai ke hanga e tangata. O ue sia a e tau tui mo e tau whalala kia o tua. Koe hae whakamatala mai, tala mai koe tutu uni, mai e whelo ia, ne whekau e whelo e kau maa uri, ke nau hanga o tamate i whanau tangata kotoa pe. Kaka isileri kotoa pe, whanau tangata ispite. Pea iri fia pe manawa he kau maa uri ia, i kai ke tutu uni a whelo. I kai ke koristu tone ko ia ispite. I kai ke he mawhaio ispite, mo e poto ispite. Nā nau kei manawa he nau tolu kia Sihova. Pea koe nau manawa he koe kia Sihova, kai ke nau tāmate e nau tolu e pe tangata. Kai whatonga i e whelo nau tupu ke toko lahi, pea ui nau tolu e whelo. Pea whai tutu uni rewa a whelo ia ki he kakai isipite. Koe ni ne whai tutu uni. Ka pau pe te mou mau haki pe isileri, pe tangata. Te mo puke bebe ko ia o ave ori i he vaitafe. Mana tui kua si au whangatuku kua si whai whono a whelo ia, kua o si lao ia i ispite. Pea o kui kai ke iaha mea ke toi hala ia koe ai. Ko ne mau peha whamiri o kiaha nau ki pepe tangata, puke mai pepe ko ia ave o laku. Pea koe ne whakatūta maki ka pau e toi fufu ha pepe ia, pepe tangata. Pea ka mau ia e whelo. O ku toi koviang e tau te a ia, e kai ke ngata hano tāmate i e pepe, ka e toi tau te a i moe whae, pia moe whamiri ko ia. So ke ne whakatu tāmaki, ka ko watu ai o ngongo le rei koe ni ke te koe. Ka pau pe te tau kei whalala ke Sihova, ka pau te tau kei tui kakato ke te ia, e kei mana pe a Sihova ia i he taimi koe ni. Whato ngai ai mahu inga ai mea ko ia o kuke mau pe ko mea koe kuke wakai ki ai. Pe hokot koe ke wahe hono watala mai, na ia e whewhine ko soka peti hono hingoa. Na ane whanau e ia tama, pe ko Moses e whikai ki lalo. Na ia e lalahia ia Moses. Ka koe uhi ne whanau i mai a Moses e ia o whiunga tonu pe moe lao koe ni. Pe tala mai he wholofola he wahe ua tohi exotosi, na e whaka ofo ofa e pepe. Ka inga, kau kihanga puke ho toka ngā he e ria koe ni. Na e whaka ofo ofa e pepe he wakai hifo ki ai. Ai whae ko ia a Moses. Toko mua ki ki tala no atu ke te koe. O ke loi e mea kuke mau o ku whaka ofo ofa pe ia ki he wakai a Sihova. He ke ila mea whaka ofo ofa te tatokanga ki ai. Te tahanga tauhi le rei, te ta whei lau ki ai. He oku whaka ofo ofa e mea ko ia. Kau tala no atu ke te koe. Na e whaka ofo ofa ia pe ia. Na e whaka ofo ofa ia whae a Moses. A soko peti. I he ne wakai hifo ki a Moses. Pea i he ne whakaofa ia ko ia, nā ne hanga o tauhi ia i he mahina e tolu. Pea heri koe ne tauhi e mahina e tolu, kua fulahi fo ke pepe. Kai ke tokoto mau ku kamata ke teka, ku kamata ke tangi, pea kua sino ia. Pea koe uhi e ilo mai he kau ngā api. Na iai e whahinga loto he whewhine koe ni. Koe whahinga loto makehe ia. Koe whakaamu e malanga o he whiawhini. Ke mau hakau soka peti he wholofola, ai ngau lawe ke wholofola, i ho tautou tangatani i tonga he ahoni. Mo tolu koe au whanonga mai i he reti o. Koe whakaamu ia ai wholofola, ke mau e whainga lau maari e, ke mau e whainga loto ko ia i te koe. Ko peherewa he whiawhine, oku whakaofo ofa ai pepe koe ni ke te au. Pe hei kai te uri e au ke he vaitawhi. Hei kai ke awe ia tāmatei, te u whei lau au. Kai ngā.
Ke ilo i e mea kuke mau o whakaofa pe he wakai mai ai o tua. O ke ilo i koe o kuke whakaofa he wakai mai ai o tua. Ka pau talato he kakai o kuke foi feti o te ke whanonga koe ki he nau lau. Ka pau talato he kakai o kuke lanu ha o kuke pehe, moke pehe o te ke whanonga koe ki he nau lau. Kau atu au e lau e wholofola ki te koe. O kuke whakaofa koe ki he wakai mai a Sihova. Pea ta tau ai pe koe haha te komeni ai tangata. Koe maolunga taha ai komeni ai otua. O kuke whakaofa ki he otua. Pe hanga he whewhinea whai whei lau lau. Koe mea koe aku ta mau kua pau pe ke whai hono whei lau lau ona. Ka hinga tonga kau ki tala noa te koe sa pate e whanau ane afi. Na e whai e whei lau lau e toko lahi. Ngahi whae ke te unga whakaofa mahalo au pito e whei lau lau. Teu te whaloto lahi beka koe o e tuku e whei lau lau. Hanga he whewhine koe ni e soka pet o ne whei lau lau i ene tama a Mosese. Pea koe whei lau lau ia koe ia na kai ke whaia whatatau ki a whelo mo ene tūtū ni. Na kai ke whakatatau ia ki he lao na oange koe ia ki ispite. Na e whakatatau ene whei lau lau ana. Kau te ai atu. Na e whakatatau ene whei lau lau ana mo e tui honolo tō ki a Sihova. Ko e ku tala no atu i he whiawhini. Ka paurewa te ke whei lau lau. Whei lau lau ki a Sihova. Whei lau lau aki ho tui ki he otua. O te ke whei lau lau aki koe uhi koe tangata. O te ke whei lau lau aki koe uhi koe hatoe mea. Whei lau lau koe uhi koe Sihova. Pea koe ne whei lau lau koe ia nai pehen. Ngahi e ki waka whakaofa ai ki kato. Pea ne ave rewa ki ai a ene tama Mosese. Pea talange rewa ki he ne tahine lahi. Pea ka tuwhi whine lahi a Mosese a Meriame. Te ke alu ke he ki vai ta whe. Ana kou laku ke whanga pepe o mate. Alo whakatete ki wakai. Pea koe ne tete koe ki waka pe te tuu rewa. I he mama o whakasio atu. Pea koe hae mea e whai ke ki waka. Malohi ai whahinga tui ai whewhine koe ni. Koe uhi koe mea na e wakai ki ai. Koe hui koe mea na ane mau koe ia me he otua. O kou tui au i he ahoni. Iai ni ihi kunau sio lalo ke he mea kunau mau. Pea tunga kunau ia i. Mahalo pepe ngari whakaofa. Hanga me kau tānu atu te koe. Na e kai ke mahu inga ke Mosese ia hono toko. Mahalo pepe koe waakau na i peke ne tokoni ke he ne alu. Peka pau e iai ha mea oho mai pea heu ake waakau koe ia. Tō noa pe wakau. Pepe hanga rewa he otua e Mosese Sihova. Halau ia. Kou vare au. Pea te otua ia. Ka koe ha mea kuke mau pe he maa Mosese toko. Pea tu rewa he otua ringi lalo toko. Koe ne ripe ki lalo na kai te toko ia. Na e mana ia. He koe uhi na e mahu inga ia he otua. He mea koe ia na ia Mosese. Kau tala no atu ke te koe. Oua te ke whakasi ia. Pe oua te ke sio lalo. Ke ha mea kuke mau pe ha mea kuke malava. Pe ko ha mea o tuku e otua i ho loto. Ka pau te ke ave ki a Sihova. E whai mea whakaofo e otua ke te koe. He koe whau ngā pe ia. Ka pau te ke puke i api e tangi e mau ia he whiri pe ave ia. Pe ka pau pe te ke hanga e koe ia. O pukaha o toi mea whai ki ai. Ka koe mea ko whakahoko atu he whiawhini. Na e pau pe ke whei lau ia he whae koe ni soka peti. Pe koe ne whei lau e na whai. Ave mua ke whei tū koe o ku lakwa i pepe. Pe ke iro i he kakai he kai ke ria ki ta e whakatete ia he vai. Koe to a mo ni loto. He ku peheni hono whakatete he vai. Ke ilo mea e mua mai ki ai, kalokataire e mua mai ki ai. Pe ka kai ke awa kalokataire. E hau e kau ispite ia. Koe nau hau pe kau ispite a mau koe mau pe furihe ki waka ke mafuri. Kai ave pe mua whakatete ai. Koe whai ngā tui ia o whei lau o ku hounga pe ku ona e otua. Pea alu rea whai ki whakatete. Pea osi koe whakatete he, tala mai koe o whewhine o whelo. Koe ia nei alu atu. Ke ilo e tāpua ki moe mahari e koe whai hao o whewhine o whelo. He nei hala ia me huse pāniti uruaki. Ko hono ua, kai kia ne whanau ana. Pea koe whakahanga e taloni ko ispitoe. Ai wheloniko hono tō luna e whakahanga ia ki a Mosese. Ki ha taha e hoko hake ki he hako koe ni. Ka koe maari e eni. I he ne mau koe pepe, pea tala mai rewa he vesi nā tau lau. I he vesi koe hono pe hono whakarea. Pea i he ene to'o hono tāpuni. Pea mamata ia ki he tamasi i pea wakai na e tangi e tamasi i. Pea ofa rewa ia ki a te ia o ne pehe. Koe tamasi i eni a kakai he pelu. Koe ofe fine eni o konistu tone. Koe ofe fine eni o lao. O tutuni me mawhai maa o lunga tahe whanua ae. Na ane fola mai ki ispite ke tamate i kotoa. Kono ofe fine na e tahape. Pea koe hui ko tahape na e totonu ke mui ofi au pito hono ofe fine ai.
Kai whakahawa hake ai katoa ia. Tangi ki tamasihi. Pea koe ne tangi ko ia pek pehe he veso no no vahe ua exotosi. Pea na e ofa. Ai mafu ko ia. Oi ofefine o felo. Ofa ia he ki tamasihi. Hei kai ofa no tova ngai pepe ispite. Ie ngahi ni ma felo. Ie fuka kai lere iai. Ie pepe hafekasi pepe uri pepe. Lanu enga pepe lanu hina melo. Ma ue ngai pepe ke alo fili ai. Peka kai pai ha fili mis pepe. Ke fili ai o fefine o felo. Hane ki pepe tangatai. Kai whakaofo mon. Oku uia i he rea whakapritania koe divine connection. Koe taimi e mahu ingai ke te koe. Koe taimi te ke whakatoka ngai e mea kuke wakai kei me otua. Koe taimi te ke tuie pe ke whalala ke otua. E hanga e otua o mai ene divine intervention. Pe koe whakawhehoko taki. Pe koe whakaai whakaotua ai otua ki ai. Tu vai taimi ke hauai o fefine o whelo. Ulai ngahi vai lereia ispite ke alu ki ai. Pakai ke alu ia palutu i hawai. Heilo pe hawai rea whakau i ki. Kai ke alu mua tāke re hawai o hato e feitu. Kai hau ki he vai tawhe koe ni. Ko haina ne whekau ia. Ai ke utalatu ke te koe o kuia ke divine intervention ai otua. Ke hila tunga kuke iai he fia fini. Ka paute ke ta ave kakato ke Sihova. Pe koe mea whakaseniti, whakapaanga, whakawhamiri, whakaesino. Pe koe hape hau fia pe koe whakaako. Ka paute ke ave kakato ke Sihova. Pe atuku hau taimi. Whakautange ki he alua meriame o tuu he mama o. He ulu akau koe he vai tawhia whakasio mai pe. Koe ha mea whae, naka ke mohe tahangulu e whae api. Naka ke hanga ia ki he social media aho ko ia o whakapotala no. Kai aru ke kau ngā api. Pau pe koe whewhine lotu e. Ene nofo koe pa mone amanaki ke Sihova whelawei mo ene tama. Kai whakawhetai he koe o tua mafi ia. O ku whakaofo ene ngā ue. Tataki mai he otua o fefine o felo ke hau alu ki he wahi. Pagin hau alu ki he wahi ki he taimi e te mai ki i waka. Ke te mai ki i kato waka ko eni na ngau hi. Ke nau whetau laki pe he fo i taimi pe ko ia. Pea koe taimi koe na nau whetau laki ai pea ofa o fefine o felo ai. Koe haia ke te koe pea mo hau. Ka pau nai ave ki pe o si rio mate mau moni. Ke ilue kakai koe nai mate nau pepe i he vai. Koe kakaia nai whalala ki he tangata. Koe kakaia na nau whakahongongo ki he tangata. Kau ke ila kakai na nau whakahongongo ki he Sihova. Na e mana kafa Sihova. Ha mea kuke wakai kei he ahoni. Ha ngari tū whakairifia. He koe wakai e whaes. Isi leri ko toa peke ne pe tangata mate. Koe ne vaifo pe. Haka ngai peka hai pe tangata. Oia we. Whasi hifo e manawa whae mate. Ke he apito e wakai e sokapeti. Koe whakaamu ke ha sokapeti he ahoni. Ke wakai hifo ke mea kuke ia i o ke mana me mafi o tua. Hala ke mise fefine ia. Hala ke mise sokapeti. E ikusi ene tamaki balas. Pe atu pe. A meriame tuma ke aloi mahtaha kau whae tau tama isi leri ke hao. Komore more peka waki rea koe ni. Koe fefine ata mai le reo fefine o felo. Koe fefine maasila ene whakauka. O si ilo le rei pe ia ke tama kena e hao ka tu fefine ia. Mane pe atu alu o mai, pe alu pe mai ene whae. Pe te talanga rewa ke whae koe a Mosese. Alu o tauhi e tama ma aku, teu totongi koe. Hanga fe, ke pepisita pe ia he ene tama, whare ene tama. Pe atu e totongi pe ia he tauhi ene tama, ke utalatu ke te koe. O ke whakaofa Sihova. O ke whakaofa Sihova. Ko iaha mea pehe kua hoko, ke te whaere i hatama, pe te toi hanga toka ngā ia, ka te wahe kita me kau high class. Ke wahe me o fefine o felo. Ai mua ki o whakamanatua ke te koe. Koe o tua mana ia, koe o tua mafia. O ke ile mea koe kuke wakai ki ai, ke ngata pe koe ia he vai tawhi. Ke ngata pe koe he ongongo tala mai koe mate. Tala mai he whewhine koe ni kai ma ke he hoko o tua oko. Ave pe ia. Ave pe ia ke wheilau, ave pe ia ke tuku pe ke te pe ia ai. Koe tai mua ku ta ave ai, ke mafi o tua. E whai mana o tua. E lava o tua mana ki mea kuke mau. Kai te ke hala koe, kai te ke paku koe hufanga i whakatapu. Kai te ke whakaofa koe. O kia te koe e koloa mahu inga ai otua, pia ku whakaamue otua ke tāpua ki i mo mea ngāu he aki ia. Ka pau ko koe ia he fia whini, ko fia lotu whakatahapea mo koe. Ka kou whakamanatu atu eni. He kai te whakamo ui koe, pau kai koe pulotu te ke mo ui ai. Ko ho o tui, mo e ta tui whakataha ki a Sihova, e mana otua. Kai te o lawe au si ātakai kuke i ai.
Kai te ula ve au ho fie ma u. Ka u mo ngalo te ko tokai mananga Jehova. O kune afio I whaingata ia. O kune afio pe he tangata ta e malawa. Kau whakamana tua te koi. O ku mawheia e Jehova ai mea kotoa pe. Ka pau te ke tui, ka pau te ke whakaata ke te ia. I guarantee you me wholofola o tua. E tokoni I koe, e tataki koe e Jehova. Pea e mahulu wange ia. Ha mea pe ko ha tokoni e whai e tangata. Ka pau ke whetua ku ke e whiawhin, ai ange honi maki holoto. Koe ai koe honi maki holoto, o kou puke puke o tai wholofola o tua koe whakamu oni. O ene palo me si ke tatui ki ai, mo ta lotu ke o tua, mafi. O ku mau tui ki ho palo me si pea mo ho wholofola. Pea koe loh tui a pea mo kau whanongo he whiawhin. Koe me aini o ku mau mau I Jehova. Koe ki koloa pe ene o tua. Kai te mau mau I siriwa mo e koula. Kai te mau mau e mau tole tu maari e pea mo e langi mau e mamani. Eki koe ki mea peni o ku mau mau. Ka koe tua koe mana. Jehova, whawhetau laki mai. Tataki koe. Pea ki tofa hala. He ku mau falala ke te koe. He kai siwa e mau amanaki he afion. Pea ki tāpui kina a kau whanongo kotoa he whiawhin. Ke langi o wafa e klaisi su ko mau whamo ui. E meni, ke tāpue kina ki motolu e Jehova, ke tau lo fuu. Peace.